Co to za piękna melodia? Nigdzie nie widzę wejścia. Chciałbym choć przez chwilę ujrzeć tę, która gra na tej harfie. Królewicz jak urzeczony słuchał słodkich dźwięków instrumentu. Od tej chwili codziennie przyjeżdżał pod wieżę i z zachwytem słuchał muzyki, która z niej dobiegała. Rozpunko, schowaj swój warkocz! Rozpunko, opuść swój warkocz! To babcia, pewnie czegoś zapomniała. Nie bój się mnie, śliczna panienko. Nie mam pojęcia, kim jesteś, panie. Królewiczem tego królestwa. Od wielu dni przyjeżdżam pod wieżę i słucham, jak grasz na swej harfie. Nigdy nie słyszałem tak pięknej muzyki. Bardzo chciałem poznać osobę, która ją wykonuje. Jednak do tej pory nie udawało mi się znaleźć wejścia do wieży. Dzisiaj dostrzegłem starą kobietę, która zsunęła się z okna po twoim warkoczu. Specjalnie udałem jej głos, żeby się tu dostać. Nie gniewaj się. Jestem zaskoczona, ponieważ nigdy nie widziałam żadnego mężczyzny. Jak to możliwe? Kim ty jesteś, śliczna panienko? Nie mam pojęcia. Odkąd pamiętam, wychowuje mnie czarownica, którą widziałeś. Masz na imię Rozpunka, dobrze słyszałem? Tak, ona mnie tak nazwała. Rozpunka. Czy wiesz, że jesteś równie piękna jak muzyka, której słuchałem, kiedy grałaś na harfie? Naprawdę jestem piękna? Oczywiście. Moim zdaniem jesteś najpiękniejszą dziewczyną na świecie. Rozpunko, długo szukałem takiej kobiety jak ty. Tak oto Rozpunka i Królewicz wyznali sobie miłość i postanowili się wkrótce pobrać. Od tego dnia Królewicz każdego wieczora odwiedzał swoją ukochaną. Za każdym razem, kiedy mnie odwiedzasz, przynieś mi kawałek jedwabnego sznurka. Spróbuję zrobić z niego drabinę. A kiedy skończę, razem pojedziemy do twojego zamku. Musisz uważać, żeby czarownica cię nie przyłapała. Znalazłam odpowiednią kryjówkę. Zdołamy uciec tylko wtedy, jeśli ona nie odkryje naszych zamiarów. Groziłoby nam wielkie niebezpieczeństwo. O nie! Już rano! Pospiesz się, inaczej babcia cię tu zastanie. Nie pozwolę na to! Ty paskudna dziewczyno! Przecież zamknęłam cię tutaj, bo chciałam mieć cię tylko dla siebie, a ty mnie zdradziłaś!
Roszpunko! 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 Już nigdy więcej nie zobaczysz swojej narzeczonej! Jak to? Gdzie jest moja Roszpunka? Roszpunko! Roszpunko! Na tym świecie już się więcej nie spotkacie! Co powiedziałaś? To, że nigdy nie odnajdziesz tej małej, głupiej dziewczyny! Powiedz, dokąd zabrałaś Roszpunkę? Gdzieś ty ją ukryła! Już nigdy nie zobaczysz jej słodkiej twarzyczki! Zabiłaś ją? Nie miałam wyjścia! Jak mogłaś? Wynoś się! Bez ukochanej nie ma dla mnie życia! Wynoś się! Ukryłam Roszpunkę na drugim końcu świata. A teraz, kiedy cię oślepiłam, już nigdy nie odnajdziesz swojej ukochanej narzeczonej. Kłamiesz, miłość mnie poprowadzi. Niewidomy królewicz nawet nie wrócił do zamku, tylko od razu wyruszył na poszukiwania Roszpunki. I choć mijały kolejne lata, nie tracił nadziei. Roszpunko! Mamo, zobacz, znalazłem sznurek! Wspaniale! Teraz znowu będę mogła grać. Bardzo lubię tę melodię. Co ja słyszę? Co to za piękna melodia? To moja mama gra na harfie. A jak ma na imię twoja mama? Roszpunka. Moja Roszpunka. Ukochana, nareszcie cię znalazłem. Roszpunko. Kochanie. Odnalazłem cię. Co się stało z twoimi oczami? W dniu, w którym zniknęłaś, upadłem na ciernisty krzew. Znowu widzę, Roszpunko, widzę twoją śliczną buzię. Pozwól, że ci kogoś przedstawię. Jesteś moim synem? Tak, ten słodki malec to nasz syn. Nareszcie razem. Teraz już nic nas nie rozdzieli. Królewicz wraz ze swoją rodziną powrócił na zamek. A ponieważ nie było go kilka lat, jego poddani witali go z wielką radością. Od tej chwili wszyscy żyli długo i szczęśliwie.
Spika!